kallid vaatajad, tere tulemast tagasi. Teie ees on Eesti parim uudiste saade Uudised. Tänane põhiteema koroonapandeemia poolt räsitud mängutööstus on valmis joont alla tõmbama järjekordsele aastale. Kodumaine veebiportaal Level 1 on välja selgitanud, milline oli parim videomäng aastal 2020 ning järgnevalt toome teieni 5 nominenti. Lisaks sellele heidame pilgu peale, milline teos pälvis rahva lemmiku tiitli ning kes võitis parim Eesti mäng auhinna. Mänge kommenteerivad eksperdid. Mängu aasta 2020 on olnud väga veider aasta, nagu kõik need muud asjad, mis selle aastaga on koos käinud. Aastal 1949 lõpetas Samuel Beckett siukse näidendi nagu Godot oodates, mis on tuntud kui üks parimaid absurditeoseid. Ja aasta 2020 on olnud minu arust täiesti absurdne. Ja sellega seoses siis tahaks öelda, et aasta 2020 on olnud minu jaoks mitte kodood oodates, aga Cyberpunki oodates. Väga palju mängimist on olnud, sest kodus olemist ja aega on niivõrd palju rohkem olnud, et ega ma eriti muud ei teegi kodus, kui vahepeal söön ja siis mängin. Tööasju teeb ka kõrvalt, aga see on kaugemal. Enne seda Intekat võtsin listi ette, et 2020 releasid ja olen Surface'it puutunud ainult vaata. Me nägime uut Xboxi, uut Playkarit, niivõrd kuivõrd Eesti maastikul seda, aga midagi ikka. Mõni mäng kasutas just seda valitsevat pandeemiat enam ära. Mänge tuli küll palju, aga minu mõelest selliseid, mis oleks üllatanud kuidagi või olnud üle ootuste head, oli pigem vähe. Mänguvalik üle ei saa üldse korda. Ma tõsiselt olla väga, väga viljakas mänguaasta. Ma just mõtlesin enne selle peale, et mullu see nimekirja koostamisel mul oli natukene selliseid mõttekohti ja valikuid oli kuidagi rohkem või kuidagi mõnusam oli valida enda nimekirjaga selliseid mänge, mis tänavu kohe kindlasti sinna ei oleks jõudnud. Nii mõndagi tulist vaidlust nägin netis ning seda mitte siis ainult valitseva viiruse või poliitika tõttu. Generatsiooni lõpus üldiselt minnakse kindla peale välja ja keegi ei julge midagi uut ja väga suurt teha siis vanale generatsioonile, et pigem aitakse kõik need asjad sinna uue generatsiooni algusesse. Ja niimoodi see on alati läinud, et ega siin midagi väga üllatavat ei ole selles suht. Täid mäng on olevalt ikkagi kriisist on ikkagi päris palju, ütleme nii. Minu jaoks super aasta, väga kihtid mängud. Tuleb tagasi jälle sinna mure juurde, et tahaks puhata ühel aastal, aga jätkuvalt ei lasta. Ma panin elusest endale särgi selga puhtalt sellepärast, et meenutada CD Projekt Redi siis, kui nad veel häid mänge tegid. Paljud uued mängud ikkagi jäid oma releasi juurde, anti välja. Jah, mingisugused bugid on sees, samas näita mulle mõni mäng, mis oleks täiesti bugivaba. Mina küll ei tea ühtegi. Koht number 5. Kui Battle Royale Sandri populaarsus paar aastat tagasi plahvatas, pöörasid kõik pilgud Call of Duty poole. Kuidas saaksid sellega hakkama menuka tulistamismängu arendajad? Kuigi esimene katsetust Blackouti näol oli eeskujulik, oli see siiski maksumüüri taga peidus. Tänavune Warzone aga tõestas, et igale mängule ei pea hinnasilti külge panema. Tulemuseks oli pöörane populaarsus, millel aitasid kaasa sõltuvust tekitav mängitavus ja see klassikaline Call of Duty feel. Kõige parem shooter, mis on Call of Duty Warzone. Mulle see üks mäng, kus ma arvan kogu aeg, et ma olen selles hullem, kui ma tegelikult olen. Sest kui vaadata statistikat, siis ma üllatan ennast, kui hästi mul seal läheb. Activision suutis mängule teha 150 mängijaga kaardi, oli siuke päris ambitsioonikas ettevõtmine. Me ju kõik teame Activisionit, neile meeldib hästi palju raha küsida, neile meeldivad need season passid ja pidevad uuendused, laiendused, mida
mida sa saad ainult raha eest välja lunastada . Kahju , et ei saa näha kuidagi , mitu tundi oled mänginud seda . Sa tunned , et iga hetk sa natuke lähed natuke paremaks , sa said mingisuguse laheda killi , kõik siuksed asjad ja sõpradega koos on seda lihtsalt nagu nii hea mängida . igasugused Battle Royale mängud on minu jaoks põhimõtteliselt sellise enda infarktiks ettevalmistamine . aga ma võtangi rahulikult , ma kohe ei lähegi tulistama , ma kogun natukene , kui saan ja siis lähen , eks ole , kui ma valmis olen . mis mulle meeldib , enamus inimesed räägivad , et ei ole taktikaline ja mis iganes , aga mulle just meeldib , et see on nagu kiire mäng , nii-öelda , et sa kogu aeg pead liikumises olema , kogu aeg jooksed , kogu aeg action käib , sul võib vasakult tulla vaenlane , paremalt saad sa aru , hüppad sisse . ma olen väga hea peitja . See , kuigi päriselus on raske , sest ma olen suur igatpidi , et bossi taha ennast ei peida , aga Warzone'is kuidagi saab hakkama , eks . mida nagu Warzone tegi , on see , et võtame selle , mille siis populariseeris siis PUBG . et võtame selle , teeme sellest midagi uut , et leiame mingeid lahendusi , kuidas värskendada seda PR-i kogemust nagu mängijatel  ja mul on nagu hea meel , et nad seda teevad , ma loodan , et see PR veel suudab areneda millekski , kuni ühel hetkel tuleb midagi uut ja siis meil on uus fad , millega kõik peavad tegelema . et sul ei ole relvadel mingit imelikku recoil'i nagu PUBG's , seintest ülesse vaultimine ja nii edasi töötab , sul on nagu hea , mees liigub täpselt nii , nagu sa kujutaksid ette , et ta võiks liikuda . kui ma vajutan vasakule noolt , siis mees liigub vasakule , mitte nagu , kui ma mängin seda Escape from Tarkov , sa oled umbes seina vastas , vajutad noolt vasakule , ta ei saa keerata ennast , sellepärast et relv läheb vastu seina . ma saan aru , et osad inimesed ütlevad , oo , see peabki olema reaalne shooter , aga minu arust see on lihtsalt idiootsus . kui sa Fall Guysis , sa lähed sõpradega mängima , üksteist ei suuda lõpuni saada , no siis ta lihtsalt passib seal järgmised , no viis minutit . et ei , no tore mäng on , aga tahaks ise ka midagi teha , et Warzone'is seda on vähem kindlasti . noh , see on selline korralik pretsedent ikkagi , et Warzone'i puhul , et meil on crossplay , kõik saavad omavahel mängida , kui tahavad , siis ma loodan , et sellest võetakse väga palju šnitti . nii palju mängib see rolli minu jaoks , et ma loodan , et konsoolimängurid minu meeskonda ei tule . kui sa vaatad seda mängulobi ja sa näed , seal on ikkagi noh , Gear , see Blizzardi logo , siis on sul PlayStation , Xbox ja kõik sellised asjad , et see on ainult tore minu meelest . ma ei tea , kahel inimesel on üks ja sama mäng küll erinevatel platvormidel , siis ma ei saa aru , miks üldse peaks olema see küsimus , et kas nad saavad mängida . koht number 4. 2018. aasta ämblikmehe mäng oli suurepärane , ent omas ka mitmeid tüütuid probleeme . Insomniac Games võttis tagasisidet kuulda ja elimineeris neist iga viimse kui ühe . Marvel Spider-man Miles Morales toob meieni lihvitud mängitavuse , kompaktsema ja isiklikuma loo ning ei mata mängijat arvukate kõrvaltegevuste laviini alla . lisaks sellele tutvustab teo suurepäraselt , milleks on uue generatsiooni PlayStation 5 võimeline . parim Spider-mani mäng üldse , mida ma mänginud olen . New Yorgis ringi lendlemine on miski , mis nagu lihtsalt ei väsita ära . et see , mis toimub linnas , see linnas liikumine , täiesti fantastiline mäng . kui on mõni mäng , mida ma tunnen , et see võiks mulle maha müüa konsooli , siis see on Spider-man . nii see esimene kui ka nüüd siis Miles Morales . ma ei teadnud Miles Moralesest mitte midagi , enne kui ma nägin seda Into the Spider-verse filmi . sa oled superhero . sul on kõikvõimalikud võimed , sa oled võimeline autosid tõstma , ma ei tea , mida kõike tegema . ja siis , kui vastane , mingi suvaline päss tänavalt lööb sind ja sa ei suuda kätt ette panna , et seda blokkida . no kuule , come on , noh . superhero sa oled , sa oled mingi tõll konkreetselt ju  nüüd ma olen korraga suur Miles Moralesi fänn , et niipea kui nägin , et see tuleb välja , ma olin , oh , lõpuks , et juba tüdinenud sellest Peter Parkerist , et lõpuks on midagi uut , mingi särtsakat . kohe , kui ma nagu sinna mängu sisse nagu läksin , väga lihtne on nagu mängida . ja ma kartsin , et issand , kuidas ma hakkan seda kontrollima , et noh , et ma ei tea , lähen ja olen see Spider-man , see on ülilihtne . kui Batman on niisugune strateegiline , niisugune piiratud ruumis , niisugune väike ruum nagu , ja sa pead väga hoolega läbi mõtlema , et kuidas sa liigud ja mida sa teed , siis Spider-mani puhul oligi see , et ta kopeerib nagu seda kombatit , aga ta on nii laiali valgusest , et see ala ,
kus need vaelased saavad olla. See saab olla mitme tasandi peal, et ta ei ole nagu selline sujuv. See tundub hästi äge mäng. Tahaks kogeda seda. Külma konsooli ostma ei lähe. Ma olen alati see idioot, kes loodab, et äkki kunagi tuleb PC port, mis on väga vähe tõenäoline. Kõik on kuidagi kompaktsem, see lugu on isiklikum. Need kõrvaltegevused, need ei ole ka niivõrd massiivsed, neid ei visata sulle nii palju suure hooga näkku, et sa saad natuke rahulikumalt hingata. Et Batman on nagu selline palett, ta on selline läbi mõeldud, kõik on nagu väga hoolega paika pandud, siis Spider-Man on selline nagu hakkab nagu looma ja siis sa jääd nagu seisma, sest et vaenlased on seal kaugel ja ma pean nüüd sinna hakkama jooksma. Ma olen alati nagu imetlenud neid mänge puhtalt sellepärast, et millised nad välja näevad, millised on animatsioonid, kuidas on tehtud, noh, mis on minu üks suurepärane näiteks see, et on salvestatud dialoog versioonis, kus kohas sa seisad paigal ja versioonis, kus kohas sa liigud kiiresti. Mulle nii meeldib, et nad panid igasugust nagu just nagu seda fanserviceid neile, nagu minusugustele inimestele, kes tunnevad moraalised ainult läbi Into the Spider-Verse'i, näiteks see Into the Spider-Verse kostüüm, mis sul on, mis jookseb 30 kaadrit sekundis, kui ülejäänud mäng on 60, nii et siis tal on selline hakkiv liikumine, mis emuleerib seda, kuidas see film oli. Kuigi nad kasutavad täpselt seda sama linna või noh, seda sama keskkonda, siis nad suudavad selle piisavalt värskena uuesti ette sõita sellepärast, et noh, Elvine New York ja suvine New York üllatavalt erinevad. Ma nägin, et seal mängus saad sa endale kassi kuidagi leida, kes on su seljakoti sees. Võt see on teine asja, mis mind huvitaks. Spider-Man! Did you have an adventure? Oh, you almost gave daddy a heart attack. Oh, yes, you did. Oh, yes, you did. good work, other Spider-Man. Koht number 3. On tõenäoline, et Animal Crossing New Horizonsi meeletu populaarsus on otseses seoses maailmas valitseva olukorraga. Lubas ju teos igapäeva probleemidest põgeneda troopilisele saarele ja nautida selle ilu, rahu ja vaikust. Tegemist oli stressileevendajaga ning platformiga, mis lubas inimestel virtuaalsel teel kokku saada ja üheskoos lõbutseda. Öeldakse ju, et lihtsuses peitub võlu ning New Horizons on selle ideaalseks näiteks. See tuli täpselt õigel ajal, eks siis kogu selle koronavärgi alguses ja ma mõtlesin lihtsalt proovida ja siis nüüd ma olen sinna pannud ligemale 200 tundi vist. Muidugi iroonilisel kombel tuli ta Doom Eternaliga samas ajaknas välja. Mõned ju räägivadki, et oli vandenõuteooria, kus Nintendo lasigi selle haiguse välja selleks, et Animal Crossingu müüki suurendada. Et see oli kuidagi nii hästi ajastatud. Ma olen tullut, nagu see oli just see mäng, mida maailm vajas see hetk. See on nagu mõnus aseaine sellistele argistele tegevustele, mida ei saa võib-olla teha siis, kui sa pead terve kevade toas passima. Tänu sellele on ka mu elukaaslane, kes muidu ei mängi mänge, on võtnud üles Switchi ja läbi sellega mõned muud mängud. See võlu, et see iga päev siin on natukene tegemine ja sul ei ole tegelikult seda pinget kogu aeg kõike teha, et sa jõuad alati järje peale, et see ka kindlasti paljus kaitab. Plus ta on peresõbralik mäng ka. Seal nii-öelda siukses sõbralikus keskkonnas ennast peale tööpäeva või siis pidevalt negatiivsete uudiste taustal elades ennast välja elada on väga, väga siuke tore kogemus. Selles mängus on nii vähe, aga samas nagu nii paljud asjad võiks olla paremini, aga kuidagi see kõik töötab nii hullult hästi kokku ja... Ma vahel lihtsalt läksin, istusin sinna mängu rannale liiva peale ja siis lihtsalt olin seal. Paljuski mida mängudega ma leian ikkagi veel tekib seda stigmat, et ta on videomängur ja videomängud ei, noh, avalikult küll ei tunnistaks kunagi üles, et mina videomänge mängin. Aga samas, seda saan küll vähenemas, aga Animal Crossing on just selline mäng, mida ka paljud lapsevanemad saavad teha, et hei noh, ma mängin lastega seda, mitte ainult ise. Sinna on hea minna, kui ülejäänud
muu maailm, ma ei tea, plahvatab sisuliselt. Seda külastuskäiku tehes ei ole mingit ohtu, et mingisuguse väikse viirusega endaga kaasa võtad. See Animal Crossingu nõrgad osad on kõik need kasutaja mugavusega seotud asjad, ehk siis, et sa pead väga palju hästi korduvaid asju tegema ja kuigi sul on, ma ei tea, kõik fossiilid on kogutud, siis sa pead iga kord minema neid muuseumisse näitama enne kui sa saad maha müüa. Kui see mitmikmängu osa kui selline, et teistega suhtlemine ja mingite tegevuste tegemine, see on nagu suva, aga inimeste loomingu vaatamine, see on nagu äge. Ma tean teiste leveli vendade nagu seda Animal Crossingu tundide arvu mingi üle 200 või mingi 300. Ma vaatan ka oma friend listis neid ja vaatan, et mehed, võtke, ostke elu end. Oleme teieni toonud tänase saate jooksul juba mitu nominenti aastamängu tiitlile, kuid kas võib nende seas peituda ka rahvalemmiku tiitli võitja? Aastamäng 2020 rahvahääletusest võttis osa 522 inimest. Neist 7,1% hääletas Assassin's Creed Valhalla, 13% The Last of Us 2 ning 17% Cyberpunk 2077 poolt. Rahvahääletuse võitjad on kirjas video kirjelduses ning kõikidega võetakse ühendust juba üsna pea. Koht number 2. Dark The Last of Us 2 õlgadel oli meeletult raske. Naughty Dog pidi ületama nii ise ennast kui mängurite ootuseid. Oli ju vaja meieni tuua teos, mis oleks veel parem kui paljude poolt möödunud kümnendi parimaks videomänguks tituleeritud klassik. Osade fännide arvates saadi sellega hakkama, teised aga pidasid järge mingil veidral põhjusel aegade halvimaks tooteks. Meie jaoks oli tegemist fantastilise teosega, mille brutaalne ent inimlik lugu pakkus mõtteainet pikemaks ajaks ning mille mängitavus suutis sujuvaks lihvida esimese osa kitsaskohad. Kui rääkida mängidest, mis lahkarvamuse tekitavad, siis The Last of Us 2 on kindlasti seal tipus. Kui ma ei oleks seda lõpuni ära mänginud, siis ma arvan, et see oleks läinud mu sinna kõige suurema pettumuse listi. Suurim pettumus oligi see, et ta ei andnud mitte midagi uut juurde. Ma ei saa päris hästi aru, miks ta niivõrd vastuoluline oli ja miks internet selle peale niivõrd kihama läks ja mitte keegi ei suuda nagu ära otsustada, kas ta on siis lõpuks hea või halb. Minu arvates oli see suurepärane. Minu jaoks on ta jätkuvalt mäng, mis defineeris siis 8. konsooligeneratsiooni. Pigem nagu proovida nagu midagi julget juud teha, kui see, et sa lihtsalt teed täpselt sama nagu sa teed esimest osa lihtsalt uuesti, sest esimene osa on meil ka olemas. Lõbus mängida on selle konkreetse mängu kontekstis natuke vale öelda, sellepärast, et lõbust oli asi kaugel, aga see nagu see tunnetus oli väga hea. Selle mängu esimene pool minu mõelest on ikka nagu üsna nõrk. Kõik oli ilus kuni lõpuni ja lõpuga nagu keerati põhimõtteliselt nagu sõike. Imestan, et kas on inimesi, kes pääsesid selle spoileritest arvestades, kui nagu laiat levinud see diskussioon oli. Ma sattusin kogemata kuskil Twitteris võib-olla spoileritele peale, sellepärast, et miski pärast inimesed on debiilikud ja kui neile miski meeldi, siis nad tahavad sellega teiste jaoks ära rikkuda. Suur kiitus kirjutajale, et see on väga äge, et nad suutsid teha sellise karakteri, keda inimesed vihkasid enne veel kui mäng välja tuli. Kui see Abby seksioon algab, siis ma alguses salamisi lootsin, et noh, et äkki saab kiiresti läbi sellepärast, et noh, ilmselgelt sellepärast, mida tema tegelane teeb ja miks ta hästi palju teaks juba vastu meil on, aga mida aeg edasi seda rohkema tema tegemistele kaasa elasin. Selle mängu teine pool istus mulle oluliselt rohkem ja Abby tegelane
ka tegelikult ja tema story . Need valikud , mis seksuaalsusega teatud karakterid seal on , ma arvan , et aastal 2020 ei tohiks olla see mingi teema enam . ta vastavas suutis nagu tabada teatud inimestel ühte väga spetsiifilist närvi . kogu see furoor , mis selle asja ümber oli , et küll selle kirjutamine on halb ja miks Abby on selline karakter , miks me peame Abby'na üldse mängima ja siis mina nagu , kellel on nagu selline teatrikooli haridus , hoian kahe käega peas kinni , ütlen , et sellepärast , et me tahame antagonisti nagu humaniseerida , et me saaksime aru , et nagu peategelane ja antagonist on tegelikult väga sarnased , et see on selle jaoks . lihtsalt ma tahaks elada selles universumis , kus peategelane ei olnud lesbi ja ei olnud lihastest tädi ja näha , kas see mäng siis ikka saaks kõik need auhinnad . kogu see suur furoor selle peale , et antagonist on liiga musklis , et väidetavalt ta ei tohiks nii musklis olla , sest et naised ei ole võimelised sellist lihast endale peale kasvatama . ja siis tuleb välja , et Abby oli tegelikult modelleeritud päris naise järgi , mis oli nagu eriti piinlik . kogu see esimene osa oleks võinud olla üldse , ma ei tea , mingi veerand sellest pikkusest ja siis see oleks minu meelest tervikuna olnud palju parem kogemus . tegelikult see komplekt töötas , see töötas väga hästi , see jutustas enda lugu suurepäraselt . mina ei leia , et Last of Us 2 oli nii halb , kui inimesed arvavad . võib-olla liiga pikk , võib-olla natukene kärpida , jah . Nii narratiivselt kui ka visuaalselt lihtsalt parim mäng , mida ma eales mänginud olen . kui mulle tundus , et auhinnatud rollimäng Disco Elysium jääb välgunooleks pudelis , siis tõestasid kodumaised mänguarendajad tänavu vastupidist . meil on hea meel teatada , et parima Eesti mängu tiitli aastal 2020 pälvis Placeholder Gameworksi Death and Taxes . meil on ülihästi läinud sellega ja mäng on endiselt elus , elab oma elu ja järjest uusi mängijaid tuleb ja me oleme ülimalt õnnelikud . ma arvan , et hetkel on mäng umbes 7-kordse edu saavutanud , mida me arvasime algsest . mäng on ise väga hästi vastu võetud . mängul on väga lojaalne ja väga loov kogukond , et mitte ainult ei ole see , et mäng tuli välja ja siis nagu on , aga mängukogukond on järjest kuude lõikes siis ainult kasvanud . Aktiivseid inimesi kogukond tuleb aina juurde , mis on kõige lahedam , on see , et seal kogukonnas nad loovad siis omalt poolt veel selle mängu põhjal oma loomingut juurde , et kas siis kirjutatakse fanfic'e või siis joonestatakse fännarte , kas siis oma nagu nii-öelda in-world tegelaste kohta või siis nende eksisteerivate tegelaste kohta , kes ju mängus olemas on . kui mängu see sihtrühm alguses oli millennialid , nagu siis näiteks Leene või ma ise , et siis huvitaval kombel nii online kogukonnas kui ka offline'is , et ükskord me olime näiteks tudengimessil Tartus , kus me näitasime ka seda mängu eelmine aasta ja siis ligi tulid palju nooremad inimesed , kui me oleksime võinud arvata . et sellele mängule on huvi üles näidanud ka just need siis nooremad inimesed , et pigem nagu sellised 16-20-aastased inimesed , et nemad on meie kogukonnas ka suuresti need kõige loovamad inimesed . ja kui vanus välja arvata , siis mäng kindlasti jõudis väga hästi sihtrühmani ja inimesed ka meeldivad loopõhised mängud ja tõsised mängud . Nad jõudsid selle mänguni ja mul on väga hea meel selle üle . ja kindlasti leidis seda mängu ka uusi inimesi , kes ei ole varem seda sorti mänge mänginud ja see on ka väga hea üllatus meile . ja tundub , et inimesed võtavad väga hästi vastu ka seda , kui mängutegijad ei hülga oma mänge , ei viska seda üles ja lihtsalt ei lase sellel niisama olla , vaid otsustavad , kas mingeid uuendusi teha või siis otsustavad , et nad on aktiivsed siis selles kogu sotsiaalmeedias . poputame seda mängu edasi ja parandame seal vigu jooksvalt , siis lõppkokkuvõttes meie selline igapäevarutiin ja igapäevatöö kui selline
mis ongi nagu veits vähem kui töö, ongi tegelikult meie kogukonnaga suhtlemine ja nendega ideede vahetamine ja siis nende loomingu ja nende loominguliste ideede põrgatamisega. Ja mul on väga hea meel, et see mäng siis elab oma elu edasi, aga hetkel mängijana ma ennast ei tunne, sellepärast, et Death and Taxes on hetkel veel selline mäng, mida ma isiklikult ei suudaks nautida, teades kõike selle taga olevat süsteemi. Võib-olla 20 aasta pärast ma proovin uuesti ja äkki mulle meeldib see mäng isiklikult ja ma saan sellest seda sama, mida mängijad hetkel saavad sellest. Igas muus mõttes see mäng väga meeldib mulle. Mulle meeldib seda kunstisi stiil ja kõik see, aga kui ma selle mängu avan ja hakkan mängima, siis ma ei saa sellest kahjuks naudingut. Mina just vastupidi saan, mulle nagu hullult meeldib see, et ma võin seda mängida küll, kuigi ma olen seda nagu täiesti puruks testinud, et lihtsalt see atmosfäär, mis seal on, lisaks väga hea soundtrack, et see nagu motiveerib tegelikult seda läbi mängima küll. Aga meil on juba mingid väiksed ideed potisemas ja kui väga hästi läheb, siis kohe juba uue aasta alguses võib kuulda midagi meie poolt, sest me tahame hoida kõike väga avalikuna ja me kindlasti anname teada kohe, kui mingid plaanid siis muutuvad kindlamaks. Missuguse ideega ja mis hetkel täpselt me edasi lähme, et siis seda tõenäoliselt kuuleb juba varakult järgmine aasta. Me tahaks siis tänada inimesi, eriti inimesi, kes meie tiimis olid, kes uskusid sellesse projekti. Ja ilma teie, et see ei oleks olnud nagu võimalik teha. Ja suur tänu siis Märten Ratasepale, kes oli meie kirjanik, peakirjanik ja me oleme väga tänulikud kogu töö eest. Samuti Adam Bow, kes tegi meile väga ilusad muusikat. Ja siis veel Raido Kikas, kes tegi kohe projekti algusest peale kogu selle konseptarti ja tema kunstiline käekiri jõudis väga tugevalt ka mängu. Lisaks Märten Rattasepale oli meil veel kirjanike tiimis Markus Ronda ja Kadri Künnapu ja muidugi lisaks siis kõik meie häälnäitlejate võrratu tiim, et nende hääletuse mäng ei ole, kindlasti ei oleks see, mis ta on. Ja kindlasti tahaks veel tänada kogu meie fännikonda, kõik inimesi, kes on öelnud häid sõnu kogu sellel teekonnal, kes on jätnud häid reviewsid meile ja kes on jälginud kogu seda teekonda meil ja aidanud meil motivatsiooni üleval hoida. Ja seal hulgas siis ka Eesti enda mängu loojate kogukonda, kes on meile pakkunud häid ideid, olnud toeks ja meile kaasanud läbi selle väga huvitava rännaku. Level 1 aastamäng 2020 on... Tony Hawk's Pro Skater 1+2 näol on eelkõige tegemist nostalgia tootega neile, kes mängisid esimese PlayStationi peal kuulsa rulataja teoseid ning unistasid samuti profikarjäärist. Need vahepeal unne suikunud soovunelmad said taaskord pead tõsta, sest Tony Hawk on tagasi ning paremana kui kunagi varem. Pro Skater 1+2 toob tänapäeva sarja esimesed kaks esindajat, annab neile uue hingamise ning säilitab klassikalise lusti. Tulemuseks on aegade parim rulamäng. Ja ma ütleks, et see on aus auhind. Mulle meeldib see, et tantsite sellele, kui teaks tannud mingi Last of Us 2 või millegile niimoodi, siis ma oleks nagu lihtsalt okay. Tony Hawk's Pro Skater, mis Euroopas kandis nime Tony Hawk's Skateboarding, mis on huvitav väikene trivia. Ja siis Pro Skater 2, siis ka need väga tugevalt on mind nagu mõjutanud küll minu muusikamaitset natukene ja siis üldse nagu see kuidagi see kultuur, selline rulataja kultuur mõnes mõttes on mulle nagu armas, et selline veits nagu kontrakultuurne asi. Tegemist oli mänguga, mida ma põhikoolis mängisin ilmselt sadades tundides, siis Tony Hawk Pro Skater 1+2 remake oli
minu jaoks väga, väga suur ja oluline mäng see aasta. Kui ma tänavu sügisel hakkasin mängima 1+2, mul ei olnud kordagi sellist tunnet, et ma peaksin mõtlema, et millist nuppu vajutada ja mis nurga peal hüppesse minna, et tuleks selline mõnus grind seal treili peal pärast hiljem järgi. Kuidagi suutis teha seda, mida vähesed remasterid suudavad, ehk siis, et ikkagi teha kõik nullist uuesti, aga jätta alles see vana fiil. Kõige parem, mis mulle seal mängu juures meeldis, oligi see, et oli esimene teine osa nii-öelda kokku pandud. Ehk siis sa said neid kaarte risti vastupidi kogu aeg mängida. Et mul on hästi hea meel, et tuli nüüd välja üks Tony Hawk'i mäng, mis ei ole Tony Hawk Pro Skater 5, mis on vist mingi faceplant simulator veits. Uuendada mingisugused asju, mis olid ebamugavad, aga kuidagi nagu niimoodi, et sulle jääb ikka mulje, et vanasti oli ka nii. Aga kui sa lähed tagasi ja siis üritad neid vanu mängida, siis sa saad aru, kui palju kõik ringi on tehtud, et palju paremaks seda on tehtud. Eks siis, et üks väheseid remastereid, mis on tõesti nagu igas tehnilises ja nagu mitte tehnilises fiili osas paremat kui ta originaal. Ma arvan, et minu jaoks need muudatused nii väga palju rolli mänginud, sellepärast, et kõige rohkem veetsin ma aega kolmanda osa puhul ja kolmas osa omas teatuid elemente, mida esimes kahes ei olnud. Ja tänu sellele nad ei tundunud minu jaoks isiklikult nagu nii kohatud või out of place kasutades siis välismaiseid fraase. Ja kui ma võtan nagu, et lõbu vaata, kui palju lõbu pakub, siis niisama hea mäng, mis sa võtad kätte vahepeal nii-öelda mashid neid nuppe ja proovid kombosid teha ja nii edasi. Küll nagu see on mõnes mõttes nagu märgiline, et selle jaoks, et üks hea Tony Hawk'i mäng välja lasta on vaja teha esimesed 20 uuesti. Et see on mõnes mõttes tegelikult minu jaoks ikkagi nagu mõttekoht. Aga mul on hästi hea meel, et nagu aastal 2020 on Tony Hawk's Pro Skater relevant, et see on väga äge. Skate mängud üleüldse on niimoodi huvitavad, mõnusad, niimoodi hea ajaveetmise mäng. Ta on nagu sport on ju, aga ta ei ole sama igav nagu FIFA või midagi taolist. Mäng, kus oleks võinud arvata, et siit tuleb mingisugune habitu cash grab ja ka sellest seeriast enam asja ei saa, vaadates kõiki neid viimaseid osasid. Aga võta näpust, nad said hakkama ja tegid selle ära ja ma väga ootan, et sinna mingisugust lisasisu tuleks või nad võtaks mõne teise osa ette mõned levelid, mida võibolla nii palju ei ole mänginud, sest et nende originaallevelid olid seal väga ägedad. Ma arvan, et ma naudiksin seda mängu hoolimata sellest, kas ma olen seda varasemalt siis lapsepõlves kogenud või mitte. Et rulatamine on jätkuvalt vähemalt minu jaoks aastal 2020 isegi niivõrd tuus kogu see skene nagu tundub nii lahe ja see tegevus üleüldiselt, et rulamängud kutsuvad mind nende juurde ja ma arvan, et Tony Hawk'i arkaadilikum võti on see, mis läheks mulle nii või naa peale. Kui ma seda esmakordselt mängiks, siis oleks see minu jaoks samuti üks aasta parimaid mänge. See mäng kindlasti kannetaks inimesi, kes ei ole kunagi isegi rulamänge mänginud, sellepärast, et ta on graafiliselt hea, ta jookseb väga hästi, ta on niisugune smooth on ja... Kuna ma olen tartlane, ma ei tea, tartlased, ma ei tea, pigem, ma ei tea, istuvad pingi peal ja... Ma ei tea, loevad raamatud. Mitte, et see nüüd oleks mingisugune rünnak nagu rulasõitjate vastu, et nad on idiootid või midagi, aga kuidagi Tartus seda ei ole. Küll ma olen Tallinnas seda nagu näinud siis selle kõige suuremal skateparkis, mis Eestis on, milleks on siis Vabaduse väljak. Siis kui mina rulaga sõitma hakkasin, siis ma ei teanud, et Tony Hawk'i mängud eksisteerivad isegi. Ja ma mäletan seda, et meil oli, Tapal oli 4 rulasõitjat. Ja ma mäletan seda, et Olli oli trikk, mille ma ise leidutasin. Ja keegi ei osanud nagu seda teha ja kõik õppisid samal ajal. Ja siis nagu see oli niisugune arendamise protsess. Nagu, et me ise leidutasime, et kuidas see Olli võiks välja näha. Olli on siis, kes ei tea, on see kõige basicum, kus sa rulaga võid hüppad õhku teada. Isegi nagu aastal 2020 on väga oluline nagu vaadata ka selline rulakultuuri minevikku, et kes olid need tähed, et natukene tuua seda nagu inimestele lähemale seda möödunud kultuuri seisukorda ka. Tony Hawk'i soundtrack tõi mulle mitu vinüüli riiulisse, sest et mul tuli meelde, et need on ikka väga head plaadid, vähemalt Rage Against the Machine. Ja tuli ka meelde, et 90-ndatel oli ska väga populaarne. Ma ei saa aru, miks täpselt, aga siin ta oli.
see aasta, mis mulle nagu mängude mõttes raskemaks muutus, oli see, kuna enam ei saanud nii palju väljas käia, siis ma pean ütlema, et mu Pokemon Go level, noh, nullis. Ma ei ole üldse mängida saanud, sellepärast, et mul on Lasnamäel ei ole ühtegi Pokestoppi lähedal. Siin elu ei toimu, Pokemonid ei julge siia kanti tulla. Lemmikmäng oli mul Cloudpunk, mis oli, ma ütlen ausalt, et minu jaoks selline mäng, millest ma pigem eeldasin, et ta on siuke klassikaline indie ramps, mis on tore kogemus, aga sinna maale ta jääb. Minu 2020 aasta parim mäng oli Star Renegades. 8-bitine graafika või pigem 16-bitine, aga see, kuidas see mäng on ülesehitud, see roguelike ja see strateegiline pool, et fantastika. Võitlus käib kahe Activisioni mängu vahel, ehk siis Tony Hawk's Pro Skater 1+2, mis pakkus mulle ikka tundideks lusti ja oli ikka väga hea elamus. Või siis Crash Bandicoot 4 It's About Time. See oli küll üks selline üllatus see aasta, sest et noh, kõik märgid ja loogika ju ütleb, et noh, tuleme tagasi Crash Bandicooti seeriaga ja noh, mis see siis ikka, et võtame inimestelt raha ära selle nostalgia pealt, aga see on üllatavalt hea mäng ja ma arvan, et palju rohkem inimesi võiks seda mängida, kui seda on praegu teinud vist. Ma tahaks öelda ikkagi Pokemon Sword and Shield ja nende DLC, et ma olen Pokemon Sword and Shieldi mänginud mingi 80 tundi vist kokku. Ja järgmine aasta oleks väga tore ka see, kui tuleks välja Path of Exile'i teine osa. Kindlasti, eks ma ootan seda Cyberpunki fiksimist, et nagu selle asja äkki saab nagu kuidagi korda teha, kuigi seal on, noh, selleks oleks vaja nagu mäng valmis teha. Sellised olid uudised tänavu. Kohtume juba järgmises saates, kus teeme lõplikult selgeks, kas ananass käib pitsa peale. Nägemist! Ma enda poolt lisaks veel, et ilusat aasta lõppu kõigile ja head uue algust. Loodan, et kõigil olid head jõulud. Ma ei tea, kas sa paned selle sisse, aga kui panid, siis oli tore.